Deputadu husi bankada PLP no Fretilin husu atu intensifika kontrolu iha pontu entrada sira, liuliu iha aeroportu. Iha setór transporte aéreu, Timor-Leste iha konektividade ho nasaun sira hanesan Austrália, Indonézia, Malázia, Singapura no Xina. Iha semana rua ikus ne'e, autoridade polisiál detein sidadaun estranjeiru liu 300 ne'ebé suspeitadu ba burla online. PNTL mós konfirma katak sidadaun estranjeiru sira-ne'e tama liuhusi aeroportu, tanba ne'e xefe bankada PLP, deputada Maria Angelina Sarmento, husu atu reforsa kontrolu iha aeroportu no fronteira sira. Ita atu dehan karik, ho ita-nia polítika ida atu alastra ita-nia voo sira, voo direta husi Xina mai Timor-Leste, ne'e em termos de ekonómiku, iha vantajen ekonómiku, vantajen komérsiu, di'ak tebes ba ita-nia mobilidade no konektividade, maibé iha mós desvantajen, iha mós difikuldades ne'ebé se ita la preparadu atu haree ita-nia sistema, ita-nia lei sira no ita-nia implementasaun da lei sira no instituisaun de kontrolu sira forte atu bele responde ba ita-nia polítika ba konektividade, ne'e mak ohin loron ita hasoru hela difikuldade sira ligadu ho pasajeiru sira ne'ebé tama iha Timor-Leste, liuliu pasajeiru sira husi sidadaun xinés nian ne'ebé mai iha ita-nia rai. Sira mós haree katak Timor-Leste nu'udar rai ida ne'ebé maka ita-nia sistema kontrolu sei fraku, ita-nia instituisaun Estadu sira sei frájil, inklui ita-nia lei sira, enkuadramentu legál sira barak mak seidauk iha. Por ezemplu, ema mai ho sistema ida be halo atividades ilísitus sira, ita presiza barak liu maka scam online, online scam sira-ne'e. Entaun, tanba ita-nia sistema, lei kona-ba krime sibernétika seidauk iha, ita difisil atu bele deteta ema sira-ne'e ho maneira be dijitál nian. Aleinde ne'e, deputadu husi bankada Fretilin, Antoninho Doutel Sarmento, afirma problema boot iha frakeza sistema kontrolu no seguransa Estadu. Ita-nia problema ne'e iha aspetu seguransa, iha aspetu kontrolu ne'e, bele dehan katak dezorganizadu hotu. Tanba sá mak ita ko'alia hanesan ne'e, tanba ita hatene katak país ida hanesan Timor-Leste harii ninia an, ninia ho nia sistema rasik, ninia garante, ninia seguransa sira rasik. Para oinsá mak atu kontrola ita-nia país husi risku sira ne'ebé mafiozu ninian, inklui bou sira ne'ebé maka konsidera hanesan katak la iha lisensa sertu ida, no derrepente nia tenke tun iha aeroportu país ida nian ne'ebé mós mak iha ninia sistema rasik atu halo kontrolu. Ida-ne'e mak ita-nia problema. Tansá mak bou ida-ne'e derrepente nia to'o iha aeroportu ita-nian, liuhusi nasaun ida ne'ebé maka semo mai direta iha ita-nia rain. Agora ita-nia problema, kontrolu aéreu nia sistema kontrolu sira-ne'e, tanba sá maka la haree asuntu ida-ne'e. Karik iha ajenda para nia atu mai tun iha Dili ka, ou derrepente nia to'o iha Dili maka parte seguransa sira foin deteta katak aviaun sira-ne'e ne'e mai la iha ninia lisensa própria ida ne'ebé maka derrepente de'it to'o iha ita-nia rain. Ita haree katak ita-nia rain iha sistema atu kontrola sasán sira-ne'e. Mezmu ke nasaun ne'e ki'ik, nasaun ne'e bele frájil to'o iha ne'ebé, maibé nia tenke iha seguransa ida ne'ebé garante katak buat ne'ebé mak hanesan kategoria ilegál ne'e ne'e, nunka bele ita fó espasu para atu tama. Se nia bele tama ho di'ak hanesan ne'e, halo ita-nia deskonfiansa katak bele akontese katak keta iha entre broker sira iha laran, iha instituisaun sira-ne'e mak bele fasilita fali sasán sira hanesan ne'e. Entaun ida-ne'e mak ita buka atu haree. Para ita labele fó espasu katak ita-nia rain ne'e livre de'it, fasil de'it, para ema seluk bele tama tiha mai ita-nia leet, mak ikus ita foin deskobre katak ida-ne'e máfia, ida-ne'e ilegál, ida-ne'e tama la tuir nia regra sira ne'ebé maka nasaun ne'e prevee iha ninia rain rasik. Tuir dadus entre setembru tinan 2025 to'o jullu tinan 2026, autoridade seguransa hala'o ona operasaun anti-fraude oioin. Iha operasaun ne'ebé akontese iha semana rua ikus ne'e, autoridade polisiál halo detensaun ba suspeitu hamutuk 300 resin, no maioria submetidu ona ba julgamentu iha primeiru interrogatóriu. Ekipa kobertura, GMN.